Hello guys, good morning to everyone. Moi aji bi ekta video anibole moi apni khan logo ahi ase. Etu ki laga ase koile, moi laga Langkok village laga amar bosti kinika ase, moi dikhai dibo. Apni khan hodai moi laga channel te morom kuri kena support kuri kena thaka khan sob manu morom para skip na kuri kena sabole moi laga request ase. Moi eta Yanghi Bongyong na first upper last moi khan khel tu etu ase, etia ulai ase. Etu ase moi khan laga, etu moi khan Yanghi Bongyong na etu first ase, upper hobo. Etu ase de, moi laga bosti apni khan logot dikhabo. Ghor khan kina banaise, ki ki banaise, etu khan apni khan logot dikhai dibo. Etu ase, etu Yanghi Bongyong laga tu upor wala tu yate para ahe de, gari rasta etu ase de, yate para uthibo, yate ahi jabo. Etu ase BHC laga na, Jal Jeevan Mission Har Ghar Jal. Etu ase de, aru main source tu etu hobo ama khan laga. Main source tu etu hobo. Yate para amar bosti manu sob pani yate para khai moi khan na. Yate para sob bosti niche majot te sob te yate para he bhag kuri kena khabo moi khan. Yate ase de, moi khan source osor te etu ase. Aro yate para Kiphire town bi sapha tu nai hoile bi bhal para dikhi ase na. Enika ase. Enika jai moi khan la bosti. Ghor khan tu enika ase de, enika banaise bosti. Etu tu moi etu majot na, majot khel te nami ase. Amar majot etu Yangdamre koi na, ama khan khel Yangdamre na. Etu ase moi khan de, etu ase etu. Ena banai ase ghor khan tu. Aru jaga ena ase, jaga tu bhal ase na, sai hisab tu bhal ase, sai hisab nai, jaga bi bhal ase, ena ase. Tip tu yate ena name aru Yangsithi laga na, moi khan laga gari rasta tu nijor nijor bhag kuri kena ulai. Etu yate para nama tu gari rasta tu yate para ulabo, yate para ahibo, niche ula na, yate para rasta ulabo, aro yate para enika jai jabo etu na, bosti niche ula te jai jabo. Khan etu moi khan laga stone na, etu Langkok Baptist Lithroi BY laga Silver Jubilee, aro niche ula tu amar Langkok Suro Yangdong na, etu bi Silver Jubilee laga ase. Etu tu amar Golden Jubilee laga na, etu bi Langkok Suro, Suro Khong Ashi Makhong na, etu bi moi khan la Golden Jubilee laga ase etu de, etu sabi. GPS Langkok na, etu ase de. Government Primary School, amar laga Langkok laga, etu ase, etu ase, etu ase de. Aro etu bi notun banai ase, hua nai, complete hua nai. Etu ground ase de, moi khan laga public ground na. Aro etu polai thaka khan tu nirka job te mon dia khan. Moi khan aji yate ekta meeting ase, yate aise, dikhai dibo. Etu khan ase de, kam kura khan, tai khan logot bi khushi pai ase. Bhat bana manu, sabji bana manu, mangso kata manu, aro tai khan sob bishi dukh pai ase na, khushi pai ase. Mangso kineka banai ase aji khabole? Koi. Mangso bi etu banai ase de. Wah, wah, wah. Etu khabo. Etu khan khabo de. Aro bhat bi banai kena rakhi ase. Ha? Aro tai khan kam kurise, dukh paise. Phiri ba tu eneka kam kura khan tu khushi pai ase koise de. Aro etu khan bi ase de. Ama bosti de sobse bishi na. Ama tu etu ase de. Oldest man. Ama bosti de. Moi khan niji khel na. Sabo pastor laga ghor bi kineka ase. Sai dibo. Etu amar church laga na, Lithro laga guest house ase de etu. Etu ase. Aro etu niche te tu etu tai khan meeting hall na church board laga. Aro etu ase amar church pastor laga ghor na. Tai yate thakibole de. Tai toh jawan ase, maiki bi lua nai. Etu amar church pastor laga ghor na. Etu ase tai laga room. Aro etu ase tai laga joga ase de. Yate thakibole de. So, khushi pai ase de. So, aji ki log pa na. Sob manu kam kuri ase de. Enika ase moi khan bi, party. Moi khan bosti church na. Etu ase, etu purana ase. Kali porsu etu bhangi kena notun banabole ase. Hoile bi etia tak tu moi khan purana te jula ase. Dikhai dibo na. Moi khan bosti laga church tu etu ase na. Etia tak tu chutu ase toh, moi khan yate poila bana amar Kiphire district te chutu hoile bi moi khan RCC bana tu church tu moi khan bosti manu first banaise. Hoile bi etia tu manu bishi hoi jaise. Etu para etia tu manu sob jama kuri ahile yate tu chutu hoi jaise na. Chutu hoise, etu para etia tu etu jaga tu leveling kuribo aro notun dangor banabole moi khan etu target ase. Sob manu prarthana te modot kuri thakibi. Bhat sat khaise, etia tu jabo Kiphire. Grey Home na, Grey Home. Oh, that's ghor sor bana khan tu enika ase yate bi. Aro notun khan tu morning te ami dikhaise, khundi di ase. Oh, tate na khundi di ase aro notun bana khan tu tate banabo. Aro utu moi khan laga Grey Home etu ase de.